ansambles Poljske koji svuda putuju po svetu, ali je prvi put sad u Kijevu. Хочете на angielski? Nie ma problemu. Państwo, przede wszystkim uwielbiamy się zaprzyjaźniać z nowymi ludźmi. I veoma volimo da se upoznajemo sa novim ljudima. Także mam oczywiście nadzieję, że tak jak to wszyscy jesteśmy, podobnie jak wczoraj wieczorem, może wspólnie zatańczymy jeszcze w Pirocie, albo coś wspólnie zaśpiewamy. Wtedy na pewno nasza przyjaźń się jeszcze bardziej rozwija. I nadam se da tako kao što smo sinoć sa svim ostalim članovima ansambala zajedno igrali i zabavljali se, da će se to dogoditi i u ovih nekoliko dana ili u Pirotu naravno, ali možda i ne samo, nego i na nekim drugim mestima gde se sretnemo. I też powiem Państwu, że tutaj czujemy się fantastycznie, ponieważ my jesteśmy tacy i Polacy, i troszkę nie Polacy. Dlatego, że tam gdzie mieszkamy, w okolicach naszego miasta Bolesławca mieszka wielu Polaków, którzy po II wojnie światowej przyjechali właśnie z Jugosławii do Polski. Moram już da vam kažem, da se mi ovde osjećamo kao da smo kod kuće, jer jesmo Poljaci i nismo Poljaci, pošto dolazimo sa tog terena Poljske, to je opština Bolesławiec, gde su posle Drugog svetskog rata reemigrirali Poljaci koji su bili u Jugoslaviji. Dlatego też gramy i tańczymy między innymi tańce i piosenki Serbii. Baš zbog toga čuvamo tradiciju svega toga i zato pevamo pesme i igramo igre iz Srbije. Co więcej, uwielbiamy kawę parzoną w drzewie. Wiem, co to jest pita, oczywiście znamy też smak rakiji. I svi tamo pijemo naravno kafu iz džezve, svi prave pite i naravno znamo šta je rakija tamo kod nas. I Państwo, jest strasznie miło, raz jeszcze dziękuję. Sami na co dzień zajmujemy się kulturą i spotkać się w takim towarzystwie, to zawsze jest fantastyczne dla nas. Mam nadzieję, że też dla Państwa. Još jednom od srca vam se zahvaljujem. Mi isto smo kulturni radnici i znamo kako to izgleda i ovaj susret i ovaj sastanak sa svim ovim ljudima i vama nam je veoma, veoma prijatan. Nadamo se da je na obostrano zadovoljstvo. Hvala vam još jednom. Dziękuję.